Gobernador djaluna a informá ministernan ku si presentá un apelashon di urgensia na Staten, e lo firma un petishon pa préstemo te ku 170 mion florin. Esaki ta mustra su boluntat pa invertí pa finansiá e gastunan públiko ku un défisit presupuestario di 220 mion. Pero na momento di tuma e desishon aki, e ta parse di krea mas konfushon serka frakshon di avp. Ya kaba siman pasá, gobernador, atraves di su outoridat pa firma e presupuesto, a forma un punto di diskushon. Awor, un parlamentario di avp ta bolbe repasá algun echo. Por ehèmpel, ku gobernador ta prinsipalmente un representante di Korona i konstitushonalmente hefe di e gobièrnu. Den e kalidat aki e miembro di Staten ta opservá e ròl di gobernador. Aprobashon di presupuesto na final di yüni e aña aki no a mira un kontinuashon di prosesonan di ehekushon di kontenido di e dokumento aki. Gobernador den forma sin presedente ta nenga di firma e presupuesto, loke ta starta un diskushon riba interpretashon di konstitushon i e ròl di gobernador i Hulanda i e asuntunan ku ta propiamente asuntu di Aruba. Finansa públiko, por ehèmpel. Awor un biaha mas, un parlamentario pa avp ta opservá e dos korientenan den e trabou di gobernadó. Un di su pechinan ta ku e ta órgano di pais, pais Aruba, e ta hefe di gobièrnu di Aruba konstitushonalmente. Di otro banda e ta representante tambe di gobièrnu di Reino i e tin e pechi ei tambe ku ta e órgano di Reino. Den e bou di e pechi, mor di bisa, di órgano di pais Aruba, E no tin e bevoegdheid pa actua independientemente. Eigenlijk den e rol einanan e ta supos di a firma e presupuesto sin puntra of wak mucho mas aleu. Pero tin artíkulo 21 di reglamento di gobernadó ku ta señalá e momento ku gobernadó por abstené di firma un presupuesto. Dia 4 di yüli pasá gobernadó lo a apliká e artíkulo aki, segun e parlamentario di avp. E artíkulo aki ta bisa ku no mester firma na momento ku un lei lo por ta en kontra di interes general di Reino. Te dia djawe nos no ta komprondé si kon presupuesto 2014 por ta en kontra di interes di Reino. I despues ku nos a komprondé ayera ku minister, gobernador, sorry, a duna di konosé ku si lo bai firma pa un préstamo, anto e ta bira un tiki mas kompliká pa nos por komprondé e posishon tumá dor di gobernador. Nos ta respetá sí e desishon ku el a tuma, pasobra komo órgano di Reino no ta solamente ku bo por nenga, pero bo mester nenga tambe ora ku bo ta sinti ku kosnan no ta bai manera ku mester bai. Den palabra di parlamentario Desiree Croes, mester interpretá ku presupuesto 2014 no ta un menasa pa e konseptonan di lei stipulá den artíkulo 43 di statuto tampoko. Nan ta papia di derechonan fundamental, libertatnan, rechtszekerheid, deugdelijkheid van bestuur. I no esakinan, segun ami, no ta kai bou di, òf por lo menos, mester kambia presupuesto 2004, no por ta kai bou di un di e puntonan aki menshoná den artíkulo 43 lid 2. Pues pa nos keda ainda un pregunta. Despues di dia 3 ku a yega na otro un akuerdo entre gobièrnu di Hulanda i gobièrnu di Aruba pa a base voluntario instituí un komishon ku lo bai hasi un investigashon den nos presupuesto 2004, a usa esaki despues, pues dia 4, señor gobernador a bisa ku mirando e hecho ku a yega na otro, e lo no bai firma e presupuesto. E miembro di Staten e ora ta puntra si gobernador ke warda e evaluashon di e méritonan di presupuesto 2004, manera ku un komishon independiente lo hasi, promé ku e firma e presupuesto, dikon e no a firma e dokumento anto ora el a haña esaki pa promé biaha. Ku lo bai tin un investigashon den siman ku ta bin i ku despues di 2 siman, ora ku sali e promé resultadonan, e lo por rekonsiderá i por firma ainda. Pues e motibu pakiko e no ta firmando awor aki ta akuerdo i e no ta basa su mes pues riba un interes promé ku lo tin di Reino, promé ku dia 3 di yüli i tampoko algu ku lo por ta en kontra di òf lo por kai bou di e bereik di artíkulo 43 lid 2. Dus pa nos e ta keda Un pregunta hopi grandi mes, kiko por a pasa einan, i nos ta spera ku pronto nos por haya klaridat, mas klaridat riba esaki. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.